Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿ Асҭанда Уҭарԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы. Аспорти аҟазареи анеилагӡоу аикидозы асеминарқәа мҩаԥысит. Ҳтәыла ахьыԥшымра азаазгаз афырхацәа ирызку арубрика аҟны аиҿцәажәара. Уи асасцәа аспорт аҟынгьы рылшамҭақәа рацәоуп. Аикидо аҟазареи аспорти еидызкыло асамураицәа раамҭаҟынтә иаауа иапониатәи культуроуп. Ҳтәылаҿы ари иҳараку аиндаҭлара аҟазаратә хкы шыҿиоу шәзеиҭаҳҳәоит ҳанҵамҭаҿы. Аикидо ҳаамҭазтәи иапониатәи еиндаҭларатә ҟазара хкуп. Уи Морихеи Уесиба хаҭала иԥсҭазаараҿы ирҳахьаз афилософиеи идунеихәаԥшышьеи аибашьыгатә техникақәа рыҭҵаареи ирылиааз хырхарҭа ҿыцхеит. Ахьӡ шьақәгылоуп аиероглифқәа хԥа рыла: аи аинаалара, ки адоуҳатә мчра. Еиҳарак аикидо аԥсҭазаара аҭышәынтәалара, аҭынчра ҳәа еиҭаргоит. Ари ахкы аиҿартәараан Уесиба ихықәкы хаданы иман, ахыхьчара адагьы, ажәылара мҩаԥызго ауаҩы ааха имоуртә еиԥш аҟаҵара. Ари атехника шьақәгылоуп иуан даҭло, иааишьҭуа амч зегь иара ишҟа архынҳәрала. Аикидо аисратә система мацароуп узҳәаӡом, уи иацуп ахдырра, ахачҳара. Уажәазы адунеи аҿы еиқәырыԥхьаӡоит 30 рҟынӡа аикидо ахкқәа. Ҳтәылаҿы аикидо аклассикатә хырхарҭа ҿиоит 10 шықәса инарзынаԥшуа. Уи иахьа уажәраанӡа хадара азиуеит Руслан Аҩӡба. Шықәсык ахь ҩынтә-хынтә аҳәаанырцәтәи ақәгыларақәа рхы рыладырхәыртә еиԥш алшара рымоуп Аԥсны аикидо афедерациа ахаҭарнакцәа. Агәыԥ аҿы рҽазыҟарҵоит 20-ҩык рҟынӡа. Ҳара ҳфедерациа аусура еиҳа Евроазиатәи ахырхарҭа амоуп ҳәа азгәеиҭоит азыҟаҵаҩ Алықьса Карчаа. В Абхазии развивается средний. Я не скажу, что прям популярно очень сильно. У нас в данных боевых искусствах нет соревновательного аспекта, и поэтому для многих это может вот отталкивающим фактором служить. Все качества, которые присущи нашим людям, апсуара, которые уважение, какая-то ментальность духовная, они присутствуют здесь тоже. Ҳтәылаҿы есышықәса имҩаԥыргоит жәларбжьаратәи аԥышәеизырҳаратә семинарқәа. Убас сынтәа Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтә аспортсменцәа алархәны асеминар мҩаԥыргеит. Аикидо, нас кин-џьитсу, абакенқәа захьӡу амҿлыхтә лабақәа ахархәара рыҭаны аисра ахкқәа рыла. Уи азы Петербургынтәи ааԥхьара иман ахәбатәи адан змоу Андреи Марьенков. Иара иажәақәа рыла, ҳтәылаҿы есышықәса аикидо атехника аҩаӡара еизҳауеит. Конечно, прогресс есть. Основной костяк остаётся практикующих. Уровень их растёт. Огромное количество людей занимается там и в России, и за рубежом. Здесь нет никаких перегрузок каких-то чрезмерных физических. Поэтому это, ну, фактически это как танец, это мышечная координация. Иапониатәи аиндаҭларатә хкқәа зегьы рҟны еиԥш аикидо аҿы еихыршоит аҵаҩцәа, киу, насгьы аҟазацәа дан рыҩаӡарақәа. Аҵаҩцәа рыҩаӡарақәа аикидо ахырхарҭақәа ирыбзоуроуп, фба инарзынаԥшуа иҟоуп. Урҭ ирхысыз данк иоуеит. Зынӡа аданқәа 10 ыҟоуп. Адунеи аҿы 10-тәи адан зырҳахьоу аӡәык-ҩыџьак роуп. Еицырдыруа актиор, насгьы аикидо азҟаза Стивен Сигал абыжьбатәи адан имоуп. Иара иахьазы Урыстәыла аикидо афедерациа атехникатә напхгаҩуп. Уи иеизҳарақәа жәпаҩык аԥсуа спортсменцәа аикидо агәыбылра днаркит. Сынтәа ҳазҭагылоугьы аамҭа уамашәа иубашәа иҟоуп, избан акәзар, жәытәнатәи асамураитә аҟазара иахьа Аԥсны иуҵо, ухы мҩаԥуго, иара удоуҳатә азҳаразыгьы ибзиоуп, избан акәзар, ус аусура уалганы уааны ухы хәыҷык уҭуарсыр уҭахозар, иаҳа еиӷьу акам. Иара уеиԥшымгьы, нас, акоординациа арҿиара азнауеит, еибарҵәыра, убасгьы еиуеиԥшым аҟазшьақәа анырра азыҳәан. Уажәы иаҳдырҵо атехникақәа рызегьы аҳәала, нас, рхы иадырхәаны убри аҟынтә ицоит. Избан акәзар, нас, уаҩы инапы, нас, амеч еиԥш ихы иаирхәон. Убри зегьы анюансқәа ҳдырбоит. Убасгьы амҿы иалху ажәытәӡатәи асамураитә меч катана ҳәа захьӡу атренировка ҟаланы ҳхы иаҳархәоит. Ацхыраагӡатә маҭәахәқәа рыла аиндаҭлара аикидо ахырхарҭақәа ируакуп, иагьазырхоуп анапсыргәыҵақәеи ажәҩахырқәеи рырӷәӷәара. Уажәазы ҳтәылаҿы аикидо мҽхакы ҭбаала аҿиара амоуп узҳәом. Иазгәаҭатәуп ари аспорт хкы зегьы рнапахьы аагара шрылымшо. Иҷыдоу адунеихәаԥшышьеи ахатә доуҳатә ҭынчреи змоу ауаа роуп маҷк акәзаргьы уи иҵаулоу акультура агәылаԥшра зылшо. Иацаҳҵоит ҳапрограмма. Ииубилеи азгәеиҭеит ихьанҭоу атлетиказы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Андроник Аракелиан. 80 шықәса зхыҵыз аспорт аветеран Аҟәа диит, араҟа иҵара хиркәшеит. 1961 шықәса инаркны 1970 шықәсанӡа Михаил Ҭурқьиа хадара ззиуаз ихьанҭоу атлетиказы Динамо аилазаара далан. 1966 шықәсазы аспорт азҟазаразы азшьа иҭиит қәҿиарала. Ҳдырраҭара ахьӡала агәабзиареи ашықәс рацәеи изеиӷьаҳшьоит аспортсмен. Шәача ақалақь имҩаԥысит асамбо азы 200-ҩык аспортсменцәа еидызкылаз аиндаҭлара. Аҟәеи Очамчыреи рҟынтә асамбистцәа Аԥснытәи еизгоу акоманда ахьӡала иқәгылеит. Иагьааныркылеит хәыхьтәы медалк. Урҭ рахь Валериа Ӷәынџьиаԥҳа, Лана Кәыҵниаԥҳа, Денис Шерозиа, Сандро Адлеиба, Армен Малхасиан. Акоманда азыҟаиҵоит Саид Адлеиба. Воркаут адәаҿы имҩаԥырго агимнастика иазку ипрофессионалтәым спортхкуп. Сынтәа уи ахказы Москва имҩаԥыргеит аабатәи адунеизегьтәи ачемпионат. 50 ҳәынҭқарра рҟынтә агимнастцәа алахәын, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны ахаҭарнак Александр Тигиев. Аӡбаҩцәа хырхарҭак рыла аспортсменцәа ахәшьара рырҭон, хадаратәла астатикатә, адинамикатә знеишьақәа, насгьы еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа ркомбинациақәа. Уи адагьы, ари аспорт хкы зҿы адзыԥхьалар зҭаху рзы имҩаԥыргеит аԥышәеизырҳаратә мастер-классқәа. Ҳазну ашықәс цәыббрамза 30 аҽны иазгәаҳҭоит ҳҭоурых аҿы акрызҵазкуа аныҳәа, Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра. Уи инаҷыданы, адырраҭара «Аспорт адунеи» ишәыднагалоит аспорт аҟны зылшамҭақәа рацәоу, Аџьынџьтәылатәи аибашьра иалахәыз, Аԥсны афырхацәа, аспорт аветеранцәа рҭоурыхқәа аазырԥшуа анҵамҭақәа. Уажәтәи ҳфырхаҵа, зхы иақәиҭу ақәԥаразы аспорт азҟаза, акарате азыҟаҵаҩ, амаҟа еиқәаҵәа актәи адан змоу, абаталион «Скорпион» акомандаҟаҵаҩ, Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәбаа. Аибашьра алагаанӡа еиуеиԥшым аспорт хкқәа шәнапы рылакын, зхы иақәиҭу ақәԥара, насгьы акарате. Убырҭ рҭагылазаашьа усҟан изеиԥшраз ҳзеиҭашәҳәа. Аԥхьа сара абри вольная борьба ҳәа убри алоуп сшалагаз, схәыҷын, Бориа ҳәа даан, Рыца Ҷлокәуа инагаз уаҩын, иара ихьӡала иахьагьы атурнирқәа ҟарҵоит. Убри аҟын сҽазыҟасҵон, нас арра сыргеит 75 рзыҳәа, уаҟагьы Бакинский округ ПВО ҳәа убра сиааит убысҟан, мастер спорта ҳәа по вольной борьбе. Нас уахьынтәи саныхынҳәра, 79 рзыҳәан, араҟа нас акарате Аԥсны иаадыртит усҟан, Семион ҳәа даан, дара Хвилиӡе ақырҭуа аԥсуаа, нас уиаҟара дара рҽазыҟаҵоз ыҟан, аха группа ҳәагьы ыҟамызт. Саргьы иаасыртит сара сгруппа. Нас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы ҳшааиуаз усгьы ижәдыруоуп, аибашьра иалагеит. Аџьынџьтәылатәи аибашьра алагеит ҳәа ажәабжь шԥашәаҳаи? Аибашьра аҽны, амза 14 рзыҳәан, Валера Когошвили ҳәа дыҟоуп, орден Леон имоуп, Славик Доча орден Леон имоуп. Абарҭ ҳахҩык ҳусқәак рзыҳәа абрахь Галла аганахь ҳашцоз, Охәреи ҳахьнеиз абас ҳарҳәеит. Шьоук алалеит рҳәеит, агырқәа, ақырҭуа ҳаздырам, аха атәыла бгоит, абрахь ар алалеит ҳәа ҳарҳәеит. Нас аҽгәара ҳәа иашьҭоу убра ҳнаӡаанӡа иаауеит ар, атанкқәа аауеит, авертолиотқәа ҩба рхагылоуп, ҳхынҳәны ҳааит ара апост аҿы, дара ҳрылагәан ҳааргеит. Ҳа ишаҳбоз ҳпостгьы ргеит, ирласны ҳааит. Тҟәарчал ҳахьааиз аӡәгьы егьиздырӡом. Авоенкомат аҿы ҳааит, аибашьра иалагеит ҳәа раҳҳәеит. Ҟалашьа амам, уи иашам рҳәеит. Ишԥаиашам, ҳара убрантәи ҳаауеит. Нас Аҟәа ааиҳарсит, Аҟәа не паникуйте, нас ҟалашьа амам, уҩыза рҳәеит. Нас усгьы ишыжәдыруоуп, аибашьра иалагеит аухаҵәҟьа агруппа, нас абри сҵаҩцәа уҳәозар, аспорт аганахьала. Аҽааибаҳҭан аухаҵәҟьа, нас иҳаццакуаз уи ҳа ҳгруппа адагьы иҵегь Тҟәарчал аҷкәынцәа рацәаҩны иҟан, зегь ҳаиццеит, перекресток ҳәа иахьашьҭоу. Иаразнак ҩыџьа ҳцәыршьит, нас убри нахыс абри аҷкәынцәа зҽазыҟазҵоз ҳгәыԥ иаднакыло, егьырҭ ҳа ҳҟны иҟамызгьы ааиуа ирацәахо, нас ҳрацәахеит, аԥхьа группа Скорпион ҳәа иҟан. Скорпионгьы ахьааиз убрантәиоуп, нас дачиоуп ҳаҩыза ҷкәын. Афганистан дыҟан, убра ирыман агруппа, убрантәи нас ҳахьмаҷыз азыҳәан, ҳмаҷуп, аха ихьаан ҳацҳауеит ҳәа абас ахьӡ-ҵашәа, нас ус, нас уи агруппа баталионхеит. Командирс шәызмаз абаталион Скорпион маҷк шәазааҭгыл, убри шаҟаҩы алахәыдаз, насгьы иҳашәгәалашәараҿы инхаз ажәылара арбану? Скорпион аԥхьа умак ыҟамызт, 30 рҟынӡа акәын. Нас иазҳауа, 220-ҩык рҿы ҳнеит, гәыԥ ақыҭа, Очамчыра араион иатәуп. Убырҭгьы Скорпион иатәын. Убырҭгьы хаз гәыԥшәа иҟан, аха подразделениан Скорпион иатәны иҟан. Аҵыхәтәаны аибашьра анеилгоз 280-ҩык рҟынӡа ҳнеит. Нас узлацәажәаша рацәоуп. Аибашьра ҳанцоз, ҳцан ҳанааилак, 12 бӷьыц згәылоу атетрад ала са стәаны исыҩуан. Нас ари поемамызт, ари повестымызт, просто иҟаз сухие цифры, ҳцеит, ҳааит, нас шаҟаҩ ҳцәҭахаз, иаҳгаз, иааҳгаз, абри ҳахьцаз, ҳахьааз, абас ҩба-хԥа цәаҳәа рыла исыҩуан. Еиҳарак иалукаартә иҟоу, нас Очамчыра амза 26 рзы, октиабр азы ҳалалт убысҟан. Иӷәӷәаны ааха ҳауит, аҷкәынцәа рацәаҩны иҭахеит, амаҭуа хҩык ҭахеит убысҟан убри ауха. Ҳара иҳацхраараны иҟаз, иалаларц иҟаз, Бедиа аганахьала Дед игруппа ҳәа иҟан. Зегьы шамахамзар иҭахеит, уара хыцҩыцк нхеит, зегьы ршьит амҩан ишцоз. Акоридор ҳәа иашьҭан, нас аҷкәынцәа шрома аныргоз Гәдоуҭа ҳҩызцәа, ҳашьцәа. Ҳара адҵа ҳаман абра амҩа ҳкырц азыҳәа. Убысҟангьы, нас, сыҷкәынцәа Скорпион аабжа еиҳараҩык Аладахьтәи аганахь инхеит, амшын аганахь, ақырҭқәа амҩа ихырҵәеит. Убысҟангьы цәгьала иалҵит Тамшьаа, нас амҩаԥгацәа, аҷкәынцәа амҩа здыруаз ыҟан, нас Ласточка ҳәа абаталион, сҩыза Аԥсны дафырхаҵоуп, Оҭар Ломиа, Лаврик Миқәабиа, уи акомандир полкас дыҟан усҟан. Убырҭ зегьы убысҟан еицхырааны ҳагруппа алҵраҿ ацхыраара ӷәӷәаны иҟарҵан, амҩа ихҵәаны убыс ҳаҷкәынцәа алыргеит. Шәара шәзызҟазоу акарате аспорт хкы аибашьра ашьҭахь ашьҭыҵра шԥамҩаԥысуаз? Ашьҭахь аибашьра анеилга ашьҭахь ацҵара салагеит. Аҷкәынцәа ирацәаҩны снапы иҵыҵит ислышоз ахәаҷала. Оҭар Гәыгәуа уажәы иара ихаҭа, нас, амаҟа еиқәаҵәа зырҳәо чёрный пояс имоуп, иаргьы иахьабалак ихала ирхәуеит, убыс Робик Раагьы аҷкәынцәа, аха шьҭа ҳашықәсқәа цахьеит, аха аибашьра ашьҭахь ҳааҟәымҵӡакәа убри ҳаҿын, убри ашьҭахь нас саргьы сыҷкәынцәа ҩыџьа алахәын чемпионат мира ҳәа зырҳәо Москва. Са схаҭа ӡбаҩыс сыҟан, сареи Адгәыр Ӡиӡариеи, нас аԥсуаа рганахьала аспорт аҿы иҟамлаӡацызт, нас абри аҩыза ауровень аҿы аԥсуаа иӡбаҩханы иҟаларц азыҳәан, нас уигьы акы аҵанакуеит, уигьы ҳалшоз ахәаҷала абас ҳааиуан, иахьа уажәы ҳзалқәа еилабгеит, акагьы ыҟам, аха ашьақәыргылара ҳгәы иҭоуп. Абри ашықәс, 25 шықәса ицо, убри ҳгәырҩақәа зегьы аго ҳашьҭахьҟа инхо, ҳаԥхьаҟа ажәлар рхеидкыланы иҟалар убриоуп иаҳҭаху. Избанда, иуҳәа-иуӡа ажәлар даара ишоуп, есымша иацымлозар агхашьа ҟамлеит. Акызаҵәык исҭаху зегь ҳаӡәкны Анцәа ҳаиҵаат, мамзар ԥхьаҟа цашьа ҳауам, еиҭа исҳәоит. Ажәлар шәыдысныҳәалоит, 25 шықәса дуӡӡа ҳазԥыло аиааира, аӡәкны, аӡәкны, аӡәкны Анцәа ҳаиҵаат, шәара иааины иахьа ҳаҿцәажәаз иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Адунеи аҿы еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит. Урҭ рылҵшәақәа реилкаара еснагь дашьҭоуп Асида Саӷариаԥҳа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы лара дырзааҭгылоит еиҳа иалкаау аспорт жәабжьқәа. Анапылампыл азы ахацәа рыбжьара адунеи ачемпионат аҟны Урыстәыла рзы шьаҿа духеит аԥхьа иаадырԥшыз алҵшәа. Урыстәылатәи еизго анапылампыл асыҩцәа рых-сетка рҿы Австралиа ираԥыргоит, абри ала алагамҭа бзиа аадырԥшит. Аиԥылара мҩаԥысит Италиа. Анаҩс Урыстәыла аспортсменцәа агәыԥ аҟны ирыцыхәмарны иҟоуп Тунис, Сербиа, Камерун, Еиду Америкатәи Аштатқәа ркомандақәа. Ачемпионат мҩаԥысуеит Италиеи Болгариа хқалақьк рҿы. Зынӡа ачемпионат иалахәуп 24 еизго амилаҭтә команда. Жәларбжьаратәи анапылампыл афедерациа ишазԥхьагәанаҭо ала, адунеи ачемпионатқәа рыҟны Асовет Еидгыла фынтә иаиааихьеит. Аҳәынҭқарра анеилабга ашьҭахьгьы амилаҭтә команда изныкымкәа ихадоу аицлабрақәа рҿы иаиааиуан, уинахыс алҵшәа бзиа рзаарԥшуамызт. Уажәы Урыстәылатәи акоманда иамаркуеит Сербиеи Еиду Америкатәи Аштатқәа ркомандақәа. Ашьапылампылтә жәабжьқәа рахь. Москватәи ЦСКА УЕФА ашҟа ааԥхьара ҟанаҵеит 2018-2019 ачемпионцәа рлига агәыԥтә еиԥылара Лужники астадион аҿы имҩаԥыргарц. Хара имгакәа ари ааԥхьара адгылара арҭоит ҳәа азгәеиҭоит ЦСКА клуб ахада Роман Бабаев. Иара убасгьы Европатәи ашьапылампыл анапхгаҩцәа рыбжьара уи мап ацәкразы амзызқәа шыҟам. Азыҟаҵаҩцәеи ашьапылампыл абзиабаҩцәеи ари азы еиуеиԥшым агәаанагарақәа рызцәырнагеит. УЕФА ашҟа иҟаҵаз аҳәара иаарласны иақәшаҳаҭхеит. Амилаҭқәа рлига ари 55 Европатәи еизго акомандақәа еидызкыло жәларбжьаратәи шьапылампылтә турнируп, УЕФА напхгарала имҩаԥысуеит. Атурнир хықәкыс иамоуп Европа ачемпионат алахәхаразы алԥшаарақәа рымҩаԥгара. Еизго акомандақәа зегьы ԥшь-лигак ирхыԥхьаӡалоуп, гәыԥ-гәыԥла ихшоуп. Аиԥыларақәа мҩаԥыслоит аҩни аамҭаҵи. Еизго акоманда цыԥхьаӡа ԥшьба-фба еиԥылара мҩаԥыргалоит. Алига А аҿы аҩбатәи атур ҳазааҭгылозар, иаҳа иналукааша-хәмаррахеит Испаниеи Хорватиеи реиԥылара. Араҟа Испаниа еизго акоманда 6:0 ҳәа аиааира агоит. Хорватиа ршьапылампылтә ҭоурых аҿы ас еиԥш иаҵамхацызт. Ишәгәалаҳаршәоит, 2018 адунеи ачемпионат аҿы Хорватиа арыӡын амедал рыҽшаԥсартәыз. Иара убасгьы аҩ-командак 2018 адунеи ачемпионат аҿы Урыстәыла еизго акоманда иацыхәмаруан. 2018-2019 асезон аҩбатәи аетап хыркәшоуп, анаҩстәи аетап хацыркхоит жьҭаарамза 11 рзы. Еицырдыруа ММА еилаԥсоу аҩндаҭларақәа рзы ақәԥаҩ Џьеф Монсон Урыстәыла атәылауаҩ аниоу ашьҭахь гәҭакыс ишьҭихит Красногорск ақалақь Дума амаҵазура. Уи нахыс иара ақалақь аҿы депутатсгьы дҟарҵоит. Адунеи ачемпион ақалақь аҿы аспорт адагьы еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбара гәҭакыс имоуижьҭеи акрааҵуан. Монсон аӡәгьы ицәиӡуам асовет аамҭа инаркны Урыстәылахь имаз агәыбылра. Икариеразы иара имҩаԥигахьеит 86 еиԥылара, урҭ рахьтә 59 иааирала ихиркәшеит, акы иҭахарыла. Иара убас Монсон Аԥсны даҭаахьан 2016 шықәсазы, уи араҟа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аиндаҭлара далахәын. Асахьаркыратә гимнастиказы Софиа имҩаԥысуа адунеи ачемпионат аҟны командалатәи аицлабрақәа рҿы Урыстәыла еизго ахьы рҽаԥсартәоит. Иреиӷьу 10 ҽаршьцыларак рынагӡара ашьҭахь аҭыԥҳацәа идырҳаит 161 инареиҳаны абалқәа. Анаҩс ачемпионат иалахәу ирзыԥшуп хаҭалатәи арацәеицлабра. Ари апрограммаҿы иқәгылоит Урыстәылатәи аспортсменцәагьы. Америкатәи аԥкьаҭтә ассоциациа ахада Катрина Адамс Португалиатәи арбитр Карлос Рамос иҿаԥхьа аҭамзаара шьҭалҵеит. Рамос Америка иаарту ачемпионат аҭыԥҳацәа аӡәаӡәалатәи реиԥылара ӡбаҩыс даман. Адунеи раԥхьатәи аракетка Серена Уилиамс даҵахоит 20 шықәса зхыҵуа Иапониатәи апрофессионалтә қьаад асҩы Наоми Осака лҿы. Аӡбаҩ Рамос Серена Уилиамс лгәылҽанҵаны, ахараԥса лыдҵаны ахәмаррақәа рыхәҭақәа руак Иапониатәи аԥқьаҭ асҩы илиҭоит. Изыхҟьазгьы Америкатәи аԥқьаҭ асҩы Уилиамс ахәмарраан атрибунаҟынтә лазыҟаҵаҩ иахьлыҵеиҳәоз азы, аҩбатәи лыԥқьаҭ асга ахьԥылҽыз, ишақәнагам ала лхымҩаԥгашьазы. Аиԥылара хыркәшахеит 6-2, 6-4 ҳәа Иапониатәи Осака лиааирала. Серена Уилиамс лхымҩаԥгашьазы илықәҵан 17 000 доллар. Жәларбжьаратәи аԥқьаҭампыл афедерациа ишаҳәо ала, аӡбаҩ афинал иашьашәало аԥҟарақәа дрықәныҟәеит. Иахьала абарҭ ажәабжьқәа роуп, шәрызҿлымҳаз адунеи аҟны имҩаԥысуа аспорт жәабжьқәа. Уажәазы абарҭ ажәабжьқәа ракәын. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.